Dia di pertikin na leheto, nung nga bisa hak betutu di jalo hamu bere. Dia mo buru nami. Bahiti pa masuk-masuk siya tuhata, na posona, nga sabi hamuna, mamuk ka rumah tangga na baru. Takpuluh bagajang be, ison rodo pungon ni le namin nahinan. Iboto namin ison. At ito, pungon ni hula-hulang sa patuga ko katabatan. Budak kinulaw sa daryon. Tung open na kami na ro, nang isong masude, pungon ni hula-hulang mate, patugat. Jadi, singka pe upasahat, saha maka na uli na denggan, saha maka na di rumah tangga di beren namion, sa itu pa mata di batama, turhato, ibotokku malaping pahopo. Ate na bereda, pagyon nami tu berekku. Nyo turok do pungan di tulangmu. Pitur dapat to tulangmu da pungan di patugap, turok do dison. Teroho ma dapat to tulangmu. Da buruda, sisa da halat sisa da ulom mahamuna mangihuto na kaulaw ada siya bata ko. Ko marsaur riba. Jadi sa ma naulin na rin gano'n sa patulong atong ko. Tuto kasih matu Kang Batu Haji. Jadi mau lihat ma di Tuhata. Nang songani ma di Ibotoku. Di son rodo kami san punguan tugas si matupang boru bere. Di bebere narong di Batu Haji. Tung kami penuang na jongjong itu di baga seperti kenon. Aka halangan nauli, halangan naringgama. Tong aka halangan ni hula-hulam. Ito di son arong do ulos di patupa punguata. Ulos nahapal. Ulos si torok rabu. Bita-bita nami mau tuantong tua mata mertua de bata. Asa songot torok ni ulos omma. Torok mi pinok parmu tujulan narion. Jela segajang maumurmu itu. Dinalao pay hutihut. Bere nami do boru nami dina baru marumah tangga di baga seperti kino. Asa songon hatan di situ tua maronok kutu ibotokku. Asa jongjong main mena di purba tua. Manatak natak ma tupat tutaparan. Ilehot de batama tua tu ibotokku. Saat tu napairing-iring poparan. Orang-orang ma ada itu. Jadi nang songani pe di ho bere. Di ho boru. Di son roro kami sa punguan ni tulangmu. Ima si matubang boru bere narong di Batu Haji. Jadi marhide uloson nang pitaon nami matua mata di bata akka pasu-pasu asa diramoti rumah tangga muna tujuluan niaryo. Anggo nama dongani hamu amat tadi bataro hola perhitia dohami lahu pasahaton ulos nahapal ulos sigajang rabon. Matutu. Asa alani iya dorang sa upasa tami ulos sigajang rabon. Donon nami ma songon hatan di situ tua. Asa rumah ijuk mana tu rumah gorga di dolok ni purbatua. Tubuhan anak ma berekku jol mana bisuk dot boru nama roha dongamu namai saur matua. Si orang ma ate beri alani upasat ai ma muse tu protokol lami. Suhuton matu suhuton. Apalah tulang? Nasib pele bebek kamu tulang. Jadi mana bay sa otik na kaning arong nahurang sikop. Jadi di son ito, siya pungat tapatugap tapatupa do. Parboy ni holong ta songon ulus di gajang rabu. Say pas maroh ni daging ibere kodo ibotokon, tuburukon, majalosa. Oma siyan pungan patugap, las maroh na to di mo majalo, say saha makadoli, saha makadadinggan tu rumah tangga muna. Butima, ulit. Matutu tulang. Tujolo jamu sakati. Tujolo. Jadi ada rok saudok katakku tuh hobere, langsung nilang di tok dison. Apalagi bakas tikion, hidup rohaku akatangi yang masih pasaton nami ya teh. Molo dia kaboda, haduan mah kamu bode kami ya teh. Asar rohamu tuh jabuna ya teh. Jadi unak pola biar ho, bolo nang rotu jabuni tulang. Soto ngaharoham, waronek tuh lakon aharonek bono kunjung itu lakon nak pola biar ho romah ho. Aka ringkes itu suaranya mah paha balate. Pasak mah tuh itu ya non, kayak itu sih non ya deh.
Horas. Jadi mulai matong di itu hatta, di mangiring-iring badan, nang terdita di bagas tikion. Mulai matutu saluhut nai, nang diho bere, nang dohoto buru, isok kami rodo uduran ni tulang muna, di namarlas ni roha kamu, jala dohot kami di namarlas ni roha di pardongas sari pemuna di bagas tikion. Songotang yang nami saluhut na tulang muna. Sengget matutu ke rumah tangga nauli na dega kamu tujulannya rion. Asima rohani Tuhan diliau matutu hahi pasat dihamu. Jala di pasu-pasuha matu kamu saluhutna. Jadi songon hatan situ tu madohon nami giring-giring men nagosta-gosta tu boras ni sikuru. Setu mibu mahu mangiring-iring huk maropapa anak dot buru. Matutu. Olo. Jadi oh beredo boru na pasatan nami ma ulos nagajang do ulos itoro Prabu sesongon atas itu tu madahon nami tiuma ini bodar macalo tiuma ini sumur macalo ini bodar sasi kajang umur ma berek kudo boruku jala si toro pinopar. Matutu Jadi tulang. napa tipis di berek kamu bere set tuhata ma jalo hamu panabahana sayang get mahapal di pasu-pasu tuhata di hamu saluhutna pasu-pasu nai. Jadi di hamu bere nami arang hata nama dok tu mata bisu didolok ni pitu batu. Kami do tulang muna namang ulosi di batado yang kena masuk-masuk. Sasa ni solo mena satu botian huwasata imoloso tu hamu lu sengket mapangge parhorasono tu hamu saat matu banggabian satu parhorasono. Matutu. Ado raksota jalo kodak ta anon. Duk saya ta ulos holong. Tong mahita sa musela manoku na sida por hatu bagas ate. Matutu. Tolong digeser. Apa BP dinami? 1613 JT ada kendaraan mau keluar. Maulia tema dito hatta. Tarlumobi ma di hamu tulang nami si Matupang Togatorok. Raja nami Raja Bulon. Molotukpe dang rohami manob-nob hamu tuingan muna. Laho mabay marbunga-bunga tangam muna tulang. Molotukpe dinganan nami hamu hujalak kami. Naong saha makabanggabiya parhorasat tulang. Songon nido ni na tua-tua. Dak sudak bulungin na yang kasuzulo palia. Dak sudat uhub tulang ala si benon nami nasusadia. Ala ni tulang sigat jang umur hita sa luhut na. Tuzuluan na riyon akapaso-paso na uli na denggan lobi dengga pasahaton nami tuhamu hula-hula nami si Matupang Togatorok. Putima dihamu tulang nami. Jadi amak pada nami Gabi. asa totong mengalir kasih itu hatu bere nami duburu nami yon. Baik kamu maju laguna kasihnya seperti sungai. Dengar baik kamu. Iya.